Шәл бәйләү башкортлар арасында борынгы кәсептердән береһе. Шулай булуга карамастан, йола эше бүгенге көндә лә актуаль булып кала. Өләсәйҙәр, ҡәрсәйҙәр, әсәйҙәр был ҡул эшен киләсәк буынға әле булһа еткереп, өйрәтеп килә. Гомумән әйткәндә, ҡул эштәре халык тормошонда йәшәп килә. Улар аша беҙҙең башҡорт халҡы киләсәк буынға йолаларын, фольклорын, мәҙәниәтен, кәсептәрен еткерә килә. Фронттағы ҡатын-ҡыҙҙарҙы ла йылытын шәлдәребеҙ иҙе. Эйе шул. Шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәлем түңәрәк түгел, шәлем түңәрәк түгел. Мин атайыма хат яҙғайным. Мин дә Тәлғәтемә барып етһә ярар ине. Башҡорт халҡы киләсәк буынға йолаларын, фольклорын, мәҙәниәтен, кәсептәрен еткерә килә. Шәл бәйләү йолаһы быға асыҡ дәлил тиһәк хата булмаҫ.